Kamu kangen nggak sama kakak Queen? Aku kangen kak, ya susulin yuk kak. Lama banget kak Queen di sana. Emang kakak Queen di mana ya? Kakak lupa. Kakak Queen lagi di rantau kak. Oh iya, dan yuk kita ke sana. Ya. Kakak Queen itu kalau nggak salah ada di Jerman ya? Iya. Dah yuk, ayo kita. Dah yuk dek. Ya. Kita mau nyewa mobil nggak? Boleh kak. Udah kakak pesenin dulu ya. Halo, tolong jemput saya ya di Gang Haji Betam. Oke. Ini nyampe ya dek? Iya. Dek, kamu beli tiket sana, kakak mau beli jajanan di sana. Bener ya kak? Iya. Jangan lama-lama. Nih dompetnya. Sesuai harganya ya dek. Oh iya kak. Nanti juga minta kartunya. Iya lah. Yaudah. Udah. Mesennya yang kartu VIP ya? Iya, 2 kan? Iya. Udah. Selamat datang di Bandara Soekarno-Hatta dan bisa kami bantu? Kak, aku pengen beli tiket sama kartu VIP-nya ya 2. 2. Namanya siapa aja? Anissa sama kakak Kaira. Sebentar ya, saya tulis. Ya. Kakaknya emang kemana, Dek? Kakaknya lagi beli jajan kak. Oh gitu. 2 orang berapa ya kak? 2 orang 30 juta. Bener ya kak? Iya. Saya hitung kembali ya. Iya. Kembaliannya 20.000. Maaf, tangan kiri. Ya. Ini tiketnya dibawa dulu ya, besok ditunjukkan. Ya. Terima kasih ya kak. Terima kasih atas pengunjungannya. Makasih. Silakan diterima tiketnya. Makasih ya. Ya, sama-sama. Akhirnya udah dapet, mau masukin dulu takut gelap. Enak banget. Enak banget ya bakso yang di sini. Ade udah beli belum? Udah nih kak. Berapa hasilnya? 2 orang itu 30 juta. Oh ya udah nggak apa-apa. Udah yuk pulang. Yuk. Kita katanya besok datangnya dan jam penerbangan jam 4. Oh oke. Tunggu deh. HP kakak ketinggalan di tukang bakso. Gimana dong kak? Ya udah kamu tunggu sini ya, kakak pengen ngambil duit. Alhamdulillah HP-nya nggak dicuri. Dek. Dek udah. Tunggu ya. Ketemu. Iya kakak pengen. Halo? Jemput saya lagi ya di tempat yang tadi. Aduh panas banget ya ternyata di mobil itu. Iya. Kamu aja cepet nyampenya. Iya. Oke, pulang. Ayo kak. Ini dompetnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Dek, udah malam nih waktunya makan malam. Kakak masuk dulu ya. Oh iya kak, jangan lama-lama ya. Tutup gorden sana, takutnya nanti ada yang ngintip loh malam-malam yang pas kamu lagi tidur. Ih jangan nakut-nakutin kak, kan orangnya penakut. Ya udah tutup sana. Udah selesai. Ngapain lagi ya? Soalnya aku lagi mau belum tidur. Bahkan tadi aku tidur siang. Kak, HP kakak di mana? Aku mau minjem dong. Itu ada di dekat sana, ambil aja nggak apa-apa kok. Kak, kodenya berapa kak? Kodenya 1, 2, 3, 4, 5. Deh, ini makannya. Makan dulu. Ya, baru mau main. Kak, makan bareng aja yuk. Yaudah yuk, sini makan di bawah. Nih, ambilin minum buat kamu ya. Iya kak. Deh, udah nanti ini buat sarapan pagi. Ya, satu lagi deh kak. Yaudah ambil.
Udah ya, ininya kakak taruh dapur dulu. Gue beresin dulu ah. Oh, mentang aja atas. Soalnya kan aku takut jatuh. Dek, aku minum dulu. Oh, juga kak. Minum jangan lupa duduk ya, Dek. Ya. Kakak pengen lihat karpet dulu, ada di sana. Tidak, Kak. Udah gantian sana ambil bantal, kakak capek. Ih, tapi aku takut. Saya gelap. Udah nggak apa-apa. Jadi ade males banget. Iya nih kak. Mana sini? Udah sini, jangan lupa baca doa. Ya kak. Allahu Akbar. Udah azan. Dek, bangun dek. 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 Ya kamu jangan ngigo, kamu bangun. Aduh, apa nih kak? Ayo. Sholat. Kakak aja dah, aku masih ngantuk. Mau ikut nggak? Kalau kamu pengen ke Jerman. Ya udah deh. Iya cepet. Bangun. Ke tempat wudhu dulu. Cuci muka. Sabar. Sini tuh. Ini deh pakai. Kita soalnya nggak pakai sejadah kak. Ini kan udah. Ya udah deh. Dek, miring nggak? Enggak kok kak. Aku nggak mau. Aku masih ngantuk. Iya udah jalanin aja sholat. Ini kan rukun kita. Sholatnya berjamaah ya dek. Iya deh kak. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, semoga nanti kita dalam perjalanan baik-baik ya Allah, amin. Jangan, guys, kalian kalau ngelipat itu harus rapih ya, jangan asal-asalan. Bagus banget, lagi ah. Udah bocah tidur lagi. Bangun. Tidur lagi. Bisa. Bangun. Aku masih ngantuk. Ayo jadi nggak? Ketemu kakak Kuin. Tapi aku masih ngantuk. Ya udah ayo bangun mandi dulu sana. Dek. Udah dibangunin lagi. Tidur lagi. Dek, bangun. Udah tahan dulu ngantuknya, nanti di pesawat langsung tidur lagi nggak apa. Udah nggak usah bengong. Di sana mandi, kakak mah udah mandi tadi. Lagian mau banget kamu tidur. Kak, nanti kita ketinggalan pesawat. Iya kak. Nanti dia mau makan permen nggak? Ya udahlah, aku bawa aja, takutnya dia muntah lagi. Udah selesai. Ya udah sana siap-siap. Belum. Udah nyisir dulu sana. Kak, nyisirnya di mana? Tuh di dapur, dekat dapur. Ya udah deh. Ini kan kak? Iya. Ya udah deh. Jangan lupa habis itu nyisir lagi. Iya. Tadi aku udah dikunci ya. Udah, taruh lagi sana. Jangan deh. Itu buat nanti di Jerman aja, kan kita nginap. Ayo udah deh kak. Di tas kamu ya. Iya kak. Nah nih bawa sendiri. Dek mau bawa guling nggak? Mau kok. Mau
guling atau bantal? Bantal aja deh. Dek, tiketnya di mana? Ada kok Kak di dompet. Oh ya udah nih. Udah yuk, tunggu. Takut ketinggalan. Oh, HP-nya dibawa? Ada. Nih, banget pakai bawa ginian. Udah taruh di rumah aja. Udah punya kamu bawa. Ya Kak. Dek, ini uang kamu tahu? Iya Kak. Dek, Kakak mau lipat-lipat dulu, kamu di luar sana. Ya, Kak. Ini pegang bawa. Kakak di luar. Ayo Dek. Kuncinya ketinggalan. Udah bukan Kak. Udah yuk Dek. Kak, ini Kak aku udah selalu ribet bawa barang. Sudah Kakak nelfon supir dulu ya. Halo Pak, jemput di Gang Haji Betong ya. Oke. Itu tuh mobilnya. Udah yuk. Yuk sana. Dek, pramugaranya mana sih? Nggak tahu Kak. Ya udah. Dek, Kakak ke toilet dulu ya. Ya Kak. Dek, jangan lupa ke tempat ituannya yang kemarin ngasih tiket ke kamu, tiket VIP-nya kan belum? Ya Kak. Ya udah tuh bawa aja HP-nya. Dan kartu dulu deh. Nah, ituan. Selamat datang di Bandara Soekarno-Hatta. Ada yang bisa kami bantu? Kak, aku minta tiket VIP-nya ya. Ini yang kemarin kah? Iya. Coba sini dulu tiketnya. Dua Biar orang saya ya, cek. Kak? Oke. Anissa sama Haijira. Ini kartu VIP-nya nanti tinggal digesek ke pintu pesawat ya. Oh iya. Ini tiketnya dikasih mbak-mbak yang nanti jaga di pintu pesawat. Oke. Terima kasih. Semoga selamat sampai tujuan. Terima kasih Kak. Alhamdulillah lega banget. Kak, ini aku udah mintain tiketnya sama kartunya. Oh ya udah. Yang VIP kan Kak? Iya, ayo kita keluar dulu. Pesawatnya nomor berapa, Dek? Oh, pesawatnya itu yang nomor 3 Kak. Oh ya udah. Ini nomor 3 bukan sih? Oh, kayaknya ini deh Kak. Ya udah yuk kita masuk. Kak, ini tiketnya ya. Oh iya, masukin aja ya, gesek di situ. Semoga selamat ya sampai tujuan ini. Amin. Wah, dingin banget ya di sini. Iya kok. Kak, aku seingat aku nomor kita itu nomor 4, nomor bangkunya. Oh ya udah, kakak cari dulu yuk. Yuk. Itu bukan deh. Tunggu kakak lihat dulu. Nomor 4, iya deh ini nomor 4. Kakak paling dekat jendela ya. Ya udah deh Kak. Pesawat Airjet akan segera berangkat. Tolong harap tenang dan memakai sabuk pengaman. Kak, sabuk pengamannya mana? Aku nggak tahu. Nih sini kakak ambilin. Nih, tempelin ke situ. Ini sih. Mbak, Iya, ada apa? itu di depan ada apa ya? Oh itu tuh layar VIP. Oh, Kalau kamu mau nonton, kamu bilang aja ke pramugara ataupun pramugari. Terima kasih ya. Sih deh, ini ada makanan dari pesawat VIP. Tolong diterima ya. kasih ya Kak. Iya, sama-sama. Wah, enak banget nih. Permisi deh, ini udah makanan manis dari pesawat VIP. Enak banget makanan manisnya. Ya. Oh iya Kak, aku pengen nonton, ada remote-nya nggak ya? Oh, ini bisanya disambungin HP. Maaf, ada HP-nya? Ada. Ini Kak. Oke, tunggu sebentar ya. Ya. Wah, ini nyala, ada tulisannya
matanya lagi. Maaf, ada yang mau nonton apa ya? Ada kartun nggak? Ada? Kartun Upin Ipin boleh? Boleh. Tunggu sebentar ya. Halo Dek, Kamu pengen nggak boneka ini? aku udah bawa ke dari rumah. Terus itu kursi siapa yang kosong? Ini kursi kakakku. Kakak kamu nggak bawa bantal kan? Enggak, cuma aku doang. Ya udah, ini buat kakak kamu aja kan kamu udah ada. Ya udah sini Kak. Terima kasih ya. Ya. Pas. Loh, kakaknya mana ya? Lucu juga ya boneka ini. Aku main dulu ah. Halo, nama aku Cimi. Hah? Kamu kok bisa ngomong? Iya, aku ini si boneka Cimi yang akan menyelamatkan dunia dari pesawat ini. Emang kenapa pesawat ini? Pesawat ini kedepannya akan terjatuh. Mendingan kakak turun aja dari sini. Enggak ah, pasti kamu bohong. Kamu pasti boneka abal-abal kan? Aku emang bener. Tapi kenapa kamu bisa tahu kalau pesawat ini akan terjatuh? Soalnya orang pramugari itu sudah tiada. Hah? Berarti yang ngasih kamu ke aku siapa? Itu tuh pramugari yang terjatuh seperti pesawat ini juga yang akan terjatuh. Apa? Duh, kakak lagi nggak ada lagi. Lah, udah banyak banget makanan di sini. Dek, kak, ini tadi dia ngomong sendiri. Ah, kamu halu ya? Enggak kak, lagian kakak kemana aja sih? Pas aku tidur kakak malah nggak ada bangun-bangun aku. Maaf ya, kakak cuma pengen ngeliat di pesawat ini. Ya tapi bangunin aku dulu kak, bilang. Maaf ya, sekali lagi. Ya udah, nih tadi aku dikasih boneka sama kakak pramugari itu. Hah, mana? Jadi ada di situ kok kak. Ih, mungkin kamu halu kali gara-gara kamu baru bangun tidur. Enggak kak, nih buktinya aku dapat. Dan aku dapetnya dari kakak-kakak itu. Perasaan tadi ada loh, masih ngeliatin aku. Ih, mungkin aja ini bonekanya udah disensor sama orang yang tadi. Mungkin dia pengen jail doang kali. Terus gimana? Aku udah ngambil kak. Ya udah buang aja. Tunggu ya, kakak buang dulu. Udah dibuang kak. Udah. Tidur yuk. Ayo kak, kakak nggak apa-apa nggak ada bantal kan tadi bantalnya dikasih untuk kakak. Katanya takutnya kakaknya nggak enak pegel kepalanya. Wah, harap tenang dan jangan panik. Adek, ini udah getar banget deh. Anissa, bangun. Anissa. Berita terkini. Pesawat dari Airjet terjatuh. Dari 150 derajat, 250 orang terjatuh di kawasan hutan dan meninggal. Dan 2 orang terluka. Hari ini kita akan melakukan tugas dan mencarinya. Dan polisi telah menemukan boneka ini. Jika ada yang tahu ini boneka siapa, silakan hubungi nomor 085814005259. Terima kasih. Assalamualaikum. Tok. Dok, Kenapa? Dok, tolong. Ini ada seseorang yang pingsan. Ini ada apa ya? Saya nemuin dia di hutan, Pak Dokter. Kok bisa ke hutan? Iya, tapi saya di sana tuh kayak ngeliat kayak banyak banget
bahan-bahan dari pesawat. Oh, sebentar ya, saya mau cek dulu. Saya ambil alatnya dulu ya. Oke. Dulu ya. Ya. Oke. Dulu ya kakinya. Oke. Ini merah-merah apa ya? Oh, ini mungkin gara-gara ada yang ini kayak bekas gigi ular. Oh, gigit ular ya? Sebentar ya. Dulu ya racunnya. Udah hilang nih. Coba cari lagi di leher, soalnya tadi saya ngeliat di lehernya juga ada bekas-bekas. Coba sebentar ya, saya cari dulu. Oke. Ini saya cari dokter cewek dulu deh, karena cowok nggak boleh nyentuh cewek. Ini bukannya ruangan pasiennya. Oh iya, itu banyak bekas ularnya. Kalau gini harus saya ambil racunnya. Alhamdulillah hilang. Ini aku harus ngambil racunnya nih, soalnya mungkin kalau ini bakalan habis. Nit, nit, nit. Tuh ada orang yang terluka. Hah, ada orang yang terluka, bawa aja turunin situ. Ini orangnya kenapa ya bisa sampai kayak gini? Ini orang habis digigit ular tadi di hutan. Oh, sebentar ya. Saya ambil Oke. alatnya dulu. Ini ditemukan di hutan ya? Iya. Di hutan itu kan banyak ular. Sebentar ya, saya cek dulu di seluruh badannya apakah ada gigitan ular. Oke. Sebentar ya, saya cek dulu. Oh, ini merah-merah, pasti ini gigitan ular. Saya harus mengeluarkan racunnya. Nah, udah nih. Ntar saya cek lagi ya. Oke. Saya di mana ya? Kamu sedang ada di rumah sakit. Kamu terjatuh di hutan. Adik saya mana? Adik kamu yang bernama Anissa ya? Iya. Adik kamu sudah tidak ada. Hah? Aku pengen ke kamar jenazah. Kamu belum pulih sekali. Gak apa-apa, aku pengen ketemu dia. Jangan, tunggu kamu pulih dulu baru. Ya udah, nggak apa-apa kok. Tapi nanti ya 1 jam aja aku istirahat. Jangan, kamu belum terlalu pulih. Udah, nggak apa-apa, 1 jam. Mana sih dokter yang tadi aku pengen ke kamar jenazah? Dok, ya, ayo antarin saya ke kamar jenazah. Kamu udah pulih? Sudah. Sudah, yuk. Tunggu, saya ada kerjaan lain. Bolehkah kamu dengan laki-laki dokternya? Boleh kok. Ya sudah. Halo.
Ada apa ya? Saya pengen ke kamar jenazah, saya pengen bertemu adik saya. Oh, adik kamu. Iya. Anissa kan? Iya. Udah, yuk. Iya. Saya dari saya sampai sini aja. Saya ada kerjaan yang lain. Oke. Ini mungkin ya kamar adik aku. Anissa. Kenapa sih Queen harus ada di sana? Aku tak ingin kejadian seperti ini terjadi. Aku sudah terlambat. Anissa sudah tidak bisa dipulihkan lagi. Anissa,